Hello Mising réngam, kumpasudung ngok channel sokké. Siro noluk majot aisu, ajjouko omoiyém panggalo, aru nolu kindagai, aru gísing sijena, édémpila aru gísing olo byosto dula. Video ém bilangkuma lungai, édémpila appíngé méinsubila, aru appíng kai, aru gísing am apin, gassé mosingé, aru appíngé aru gísing lo byosto dupé, aru ngoin aru gísing lo byosto la, nolum regular pé video ém bilangkumal dungai. Édémpila appíngé méinsubila. Aru arukko igela gassé mosé manggomsin kabomang, édémpila aru gísingko gassé mosé padak aru am apin dé ngolukké mainly. Odokké aru gísing imamílo ngolu dobek tebengmang. Aru gísing ilapé ngolu turadung aru aru gísing dépé ngoluk jiboné. Airupé aru gísing loin goru menjek amoni dak, édémpila ekdom goru menjek logot jujila aru gísing sém gassé mosing kupénam pidung. Aru kínggípé goru menjek in amoni dak. Édémpila potapot mane gassé mosinam lagang ekdom byosto la. Odokké ako am sém gassum mosum dak pisot ako pere dém kutuka. Pere dok pisot ako péttom kutuka. Aru jibontu osake shanti nai aru. Am pere dé pétto mane continue running na dudawa. Odokkai appíngé arugém itangmílo gassum mosum tok aru appíngé aiyopé lasatok aru appíngé aiyopé am apiném patupai. Odokké ngoin ngoluin donam dém patung baru bojeko pamanggom aru bosortuk patu paisu aru. Odokké am apin sém mosum dak pasot noluk majot regular pé video biyeku aru nolu sémpé katel lubilang aru nolu sémpé ayatel lubilang, sémpé support tel lubilang aru noluk support ém lagidak, noluk ayang ém lagidak, nolu ayamílo pak ngo agbari jabo parim, édémpila noluk support ém ngolum lagidak, édémpila nolu appíngé ayalang. Aru ngok channel dém séko sék kal doji, like, share, comment, subscribe pénamém mitpannoka, sémpé notun notun anu anu video bomatil gíbiyekung aru nolu sémpé katil lubilang, sémpé ayatil lubilang, sa Mising réngam haipai.